Rényon, bonjour loséan Indien, koman i lé ? Nou éspèr ke zot tout lé bien. Nou, nou lé bien kontan de retrouv azot sèt semèn dan lémisyon Chant pou nou. Ébin, sèt semèn, nou néna ke dé ségatié. Dé ségatié kom Alain Dominique. Alain Dominique ki sa shant pou nou in bon morso, i apèl Pans aou. Ansuit, nou kontinié avèk Audrey. Audrey sa shant osi in gayar séga pou nou. Son morso i apèl Mové zistoir. Atansion, mové zistoir. É ansuit, nou tèrmine avèk René Paul avèk son morso Mantalité. Alé, a tout suit avèk tout sé zartis. É la, nou lé avèk Alain Dominique. Koman i lé ? Ben, sa va bien, trè bien, an plin form, la joi lé la, hein. Anfin, mi trouv aou. Oui. Ah, ben oui, ben voilà, poukoi, parske ou la apèl amoin, ou la di amoin, ou émré bien vnir shant in morso. Oui, ouais, moin lavé di shant in morso, ben voilà, zordi moin lé la. Zordi ou lé la. Hein, i fé bon, i fé bon, lé bien isi, hein. Ah oui, lé bien, hein. Trankil, hein. É i fé ankor pli plézir kan i voi dé jan kom ou, ben, i apèl anou pou vnir shanté. Ah, mèrsi bokou, parske bon, mi koné, bon, moin mi fé sa bokou pou lé zartis, voilà, ben, moin té kontan, mi di, voilà, ben, sèl moiyin pou pouvoir intèrvnir, fé apèl amoin, moin la pa di non. É moin lé prézan. Voilà. É donk, nou di dé ti mo dési sak ou té fé avan. An fèt, èske avan, ou di amoin, ou lavé dé albom ? Oui, oui, ouais, nou la fé in albom avan, sété le group Love Story, hein. Oui. É donk, moin té intèrprèt in shanson dési, sé in konpil, finalman, nou lavé plizièr artis dési, shantèr, intèrprèt. É donk, nou la fé in shanson, sété Rêve brisé a lépok. Ben, sèt shanson ke la, ke tout le moun la, voilà, lé jan la émé, hein. Voilà, sé sa, oui. Apré, moin la kontinié, donk, moin la travay dan in group de gospel, avèk in séksion de gospel, donk, moin la kontinié dan la mizik, hein. Dakor. É an mèm tan, moin la profité pou konpozé pou kèlk pèrsone é doné in ti kou d'min a kèlk zartis, hein. Ou la doné osi in ti kou d'min, mèm si i trouv aou tro, mé a koté, ou té donn in ti kou d'min lézot. Moin la pa arété, voilà, sé sa, moin la kontinié touzour. É pi la, an se moman, moin la désid in kou de pouvoir fèr kèlk shoz. Sa i lé, ou la di ou repran. Moin lé dan le shanjman, finalman, voilà. Donk, voilà, donk sé in albom ki ariv tou bo, tou nèf, hein, ki, bon, lé an kour, hein, d'ayèr, parske, bon, la mastering lé déza fé. É donk, la, an parkour, i doi, an kèlk tan, èt sur, on va dir, dan lé bak, hein. Dakor. Voilà. Donk, nou rapèl ke bientô, nora in albom, bientô in klip osi. Ben oui, oui, lé an kour osi, lé an kour osi, tout lé an kour la, lé super. Tout i spas dousman, mé bien. In bébé lé antrin de bien préparé, grandir, voilà, mèt son kostim kom i fo, ben, bien abiyé, koi. Ah, ben, lé super. Lé super. É donk, ou té fé koi ? In ti pé du séga love ? Ben, moin té fé, moin, oui, séga love, moin lavé komansé Kalipilé, hein. Oui. Sa, sé in group Kalipilé ki dat kèlk zané. É donk, sété in formasion ki reprézanté lil de La Rényon, koi. Dakor. Nou la u lokazion de fèr dé tourné an métropol. D'ayèr, in koukou a tout sèt, lé pèrsone ki voi amoin an se moman, voilà. É donk, ben, sété in bèl ékspérians a lépok, koi. Dakor. Ouais. É la, zordi, kèl morso ou sa shanté la ? Ben, zordi, mi vien avèk in konsèp, kom sé trè partikilié, moin di konmsa, bon, trè nouvo, piske, bon, ben, la, bon, ben, sak mi sa shanté, sé Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Oui, voilà. Kom i di sa, èske, bon, de tanzantan, nou na tandans a dir, voilà, ke nou èm lézot, mé nou, de nou mèm, nou pran pa le tan èm anou. É donk, fo pran déza konsians de nou émé dabor. Kan on èm, on poura doné é osi, ben, partajé é émé lézot. Voilà. Dakor. Le tit, sé Pans aou, èm aou. Dakor. É sé in konsèp ki sèrv in ti pé le coaching osi, hein, parske é kosa la inspir aou pou ékrir in morso konmsa ? Alor, linspirasion, parske sé in pasaz de vi, sa. Parske dan la vi, souvan, nou devien in pé égoïs, hein, é finalman, parske, bon, nou na tandans ke di nou èm lézot, nou fé plin de shoz pou lézot, é apré, kan nou réaliz, kan nou lé tousèl, nou di, ben, kèlkepar, ben, nou mèm, èske vréman nou pran plézir de pans anou, de voir vréman si vréman nou èm anou vréman. Dakor. Apré, mi di, bon, ben, nou lé inportan, parske nou sé in trézor. Ou sé in trézor, moin, mi sé in trézor. Oui. Parske tout sak nou néna an intérièr, an nou mèm la, sa lé rish. Tout à fait. Tu vois ? É sé pou sa, donk, a travèr sa, nou pas se shan-la, Pans aou, èm aou. É sé in priz de konsians pou tout lé jan ki ékout, finalman, parske shakinn i trouv sa plas, sèt afèr, é shakinn d'ant nou, nou lé in trézor. Ah, ben sa lé super sa. Voilà. Ékout, ben fé anou plézir, shant se morso-la, alor. Ben, sera avèk in gran plézir. Sé in séga. Sé in séga, hein. Dakor. Pans aou, èm aou. Ok. Ben, an tou ka, mèrsi bokou d'avoir pasé. Ben, sé moin. Sé moin ki remèrsi azot. Fé anou plézir. In gran mèrsi, an éspéran, voilà, ben, sé k'in ouvèrtir, épi sé in platform pou kontinié a travay ansanm. Eh ben, ou sera touzour la bienvenue, la port lé ouvèr. Mèrsi bokou, é plézir. Ok, nou di a bientô. A bientô. Tienbo out vi dan out min, mèm kan ou fébli, aksèp sèt i ariv si out shemin, é ou va voir la limièr briyé dan out kèr. Tienbo out vi dan out min, mèm kan ou fébli, sousi, traka, pans aou, èm aou. Ou lé konm ou lé, pans aou, èm aou. Ou lé in trézor, imazine out libèrté. Pans aou, èm aou, malgré sousi, traka, pans aou, èm aou. Ou lé konm ou lé, pans aou, èm aou. Ou lé in trézor, imazine out libèrté. Larg pa out vi dan la min demoun. Mèm kan zidé lé noir, aksèp sèt i ariv si out shemin. É ou va voir lamour vibré dan out kèr, dan out kèr. Oh, pans aou, èm aou, malgré sousi, traka, pans aou, èm aou. Ou lé konm ou lé, pans aou, èm aou. Ou lé in trézor, imazine out libèrté. Pans aou, èm aou, malgré sousi, traka, pans aou, èm aou. Ou lé konm ou lé, pans aou, èm aou. Ou lé in trézor, imazine out libèrté. Ou mèm, ou lé dos pou sov aou. Mèm tou lé tanté, aksèp sèt i ariv si out shemin. É ou va voir la pé vibré dan out kèr. Lé sir, sèt nana an ou. Pa la pèn d'alé rod loin. Aksèp sèt i ariv si out shemin. Ou va voir ti zing-zing briyé dan out kèr, dan out kèr. Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Ou lé, ou lé, ou lé konm ou lé. Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Imazine out libèrté. Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Oui, èm aou. Pans aou, èm aou. Oh. Imazine out libèrté. Imazine out libèrté. Pans aou, èm aou. Ou lé, ou lé, konm ou lé. Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Ou lé, ou lé, ou lé konm ou lé. Imazine out libèrté. Oh, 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 oh. Pans aou, èm aou. Pans aou. Pans aou, èm aou. Oui, èm aou. Pans aou, èm aou. Imazine out libèrté. Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Pans aou, èm aou. Ou lé, ou lé, ou lé konm ou lé. Alor la, mi lé avèk Audrey Lebeau. Bonjour. Bonjour. Comment ça va ? Ça va super, et vous ? Ah ben ça va, ça fait plaisir de te voir. Merci. Alors, ma u lokazion de voir out clip pasé sur Kanal Austral é sur Piment TV. Effectivement. Ke Ranlo la fé ? C'est ça, oui. Hein, en fait, Ranlo la pa fé le clip, mé li la fé in ti interview avèk ou. Oui, il a fait l'interview. Voilà. Et le clip a été fait par Mathieu Médard, Chéri Sérieux. D'accord. Donk, nou di ke lalbom, ou néna in albom ke lé an kour, an préparasion. Oui, Le kèr lé la. Le kèr lé la. Oui. D'accord. Et sur cet album-là, est-ce que ou fé ke du séga ? Pas du tout. Je fais un peu de tout, en fait. Il y a séga, reggae, zouk, il y a maloya, séga balade. Ah bon ? Voilà. Ah ouais. Donc, d'accord. Donc, ou fé in ti pé de tout. Oui, c'est ça. D'accord. Et aujourd'hui, sé koi ou sa shanté, in séga ? Aujourd'hui, je vais chanter un séga, Mauvaise histoire. Mauvaise histoire. C'est ça. É kosa i rakont ladedan ? Ben, en fait, c'est la jalousie d'une belle-mère, oui, contre, ben, sa belle-fille, en fait. D'accord. Il dit qu'en fait, ben, la belle-fille la vol son garçon et, ben, la jalousie i lèv, quoi. D'accord. Ça, c'est zistoir de tous les jours, ça. Voilà, c'est ça. D'accord, d'accord. Ok. Bon, nou rapèl ke ou néna lalbom lé an kour, ou néna dé klip ki pas sur Kanal Austral, sur Piment TV, sur YouTube, partou. hein. Oui, sé sa. Si lé jan la bezoin trouv aou pou fé dé prestasion, na pa de sousi ? Na pa de sousi. Ou na in niméro ou in Facebook ? J'ai mon Facebook, oui, Audrey Lebeau Artiste. Oui. Et un numéro, 06 92 97 20 20. D'accord, voilà, c'est noté. Et puis, bah, fé anou plézir, shant tout de suite ce morceau-là pou nou, alors. C'est parti. À tout de suite. À tout de suite. Mové zistoir ou sava rakonté, dési mon do sera touzour gro péshé. É dan sé moman-la, le ménaz ke ou shèrsh a brizé an sera ke ranforsé par in amour si parfé. Dan shomin mi koné ou donn kozman, ou di moin lé mové, moin lé plin d'méshansté. Si sèlman ou té koné koman moin lé émé. Dan mon foiyé, lamour la touzour régné. Une belle-mère ne peut pas le changer. Ou konpran pa lamour, la réalité, sé out fis ke la shoizi. Kèl fanm a sé koté, kèl fanm li va émé, sa i ranplasra pa oubli out jalouzi. Ou konpran pa lamour, la réalité, sé out fis ke la shoizi. Kèl fanm a sé koté, kèl fanm li va émé, sa i ranplasra pa oubli out jalouzi. Ou di ke moin lé de movèz volonté, anfamé ou mèt amoin touzour de koté. Si sèlman ou té éséy in pé diskité, ou véré ke mi deviendré la fiy ke ou la tan révé. Dan la vi nou sera an konplisité, lé pti sousi ou poura ni konfié. Si sèlman ou té koné koman out fis sré konblé, voir lé dé fanm de sa vi soudé, olié de se déshiré. Ou konpran pa lamour, la réalité, sé out fis ke la shoizi. Kèl fanm a sé koté, kèl fanm li va émé, sa i ranplasra pa oubli out jalouzi. Ou konpran pa lamour, la réalité, sé out fis ke la shoizi. Kèl fanm a sé koté, kèl fanm li va émé, sa i ranplasra pa oubli out jalouzi. Mové zistoir ou sava rakonté, dési mon do sera touzour gro péshé. É dan sé moman-la, le ménaz ke ou shèrsh a brizé an sera ke ranforsé par in amour si parfé. Dan shomin mi koné ou donn kozman, ou di moin lé mové, moin lé plin d'méshansté. Si sèlman ou té koné koman moin lé émé. Dan mon foiyé, lamour la touzour régné. Une belle-mère ne peut pas le changer. Ou konpran pa lamour, la réalité, sé out fis ke la shoizi. Kèl fanm a sé koté, kèl fanm li va émé, sa i ranplasra pa oubli out jalouzi. Ou konpran pa lamour, la réalité, sé out fis ke la shoizi. Kèl fanm voilà, nou lé avèk René Paul é lé Liara. Koman i lé ? Bonjour, sa va, lé bien, lé bien, lé bout. Fanm mari la, lé bout, lé bien. An bone santé. Na lontan nou atann aou. É moin la lontan mi té bèt la. Ah bin, mi koné. Ou la di amoin, toultan rogard sa dan télé, éklèr laba, tout demoun i vien shanté, mé aou, kan ou vien ? Moin té sa souvan. Défoi, mi rogard sa, mi di, té, kèl zour mi vien la ? La, zordi, moin lé la. Eh bin, i fé plézir. I fé plézir. I fé plézir. Eh, ou la vi, lété pa konpliké, hein, i sifi d'in kou d'fil. Oui, lé vré. Hein ? I sifi d'in kou d'fil, épi rogard kosa ou lé, ou lé déza la. Non, lé vré, ou na rézon. Alor, zordi, ou la amenn in afèr pou nou, in bon ti lalbom, in lalbom, in paké CD la. Oui, hein ? Voilà. Koman i apèl sa, doub albom ? Ou pé di doub albom, ou pé di digipack, mèm pa, non, forséman. Doub albom, na dé CD. Na dé CD. Dé CD dedan. É dé CD avèk in paké tit, parske la, dési in CD, ou na 13 tit, é dési lot, ou na 13. 13. Ou yèm bien le shif 13 ou koi ? Ékout, la ariv konmsa, sa, hein. La pa shoizi pou di vréman, non, la ariv konmsa, le shif la. Mi koné pa poukosa, mé sé vré, 13, konm vandredi 13. Oui. Mé la ariv konmsa, se 13 tit la, donk, i fé dé CD dedan. Dakor. Voilà. É lalbom, sa sé out dèrnié albom ke ou la sorti ? Bin oui, ékout, apré 5 an, oui, ma pa fé d'albom, dopi moin té bèf séga. Bin, zordi, moin té di, fé in albom. René Paul é lé Liara, moin la fé sa, le doub albom, parske sa 5 an, moin la pa fé d'albom. Donk, avèk sa, néna osi lé zinvité si sèt albom. Dakor. Donk, sé pa ke ou tousèl i shant la-dsi. Non, non, moin la konpozé, si ou vé, mé osi, néna dé zartis ke moin té vé té koté moin si lalbom la. Dakor. Artis séga, maloya, hein. Dakor. Voilà. É la-dsi, èske ou fé osi di maloya ? Ah oui. Osi, ah, si, touzour, sa, ou koné, parske ousa ou la, sa, sé moin, ousa ma komansé, ma Ah oui, ou la komansé maloya. Voilà. Apré, la ni séga, dakor, séga lorkès. Apré, la ni tousa, apré. Dakor. Ah oui. É la, zordi, sa fé plézir anou. Oui. Kosa ou sa shanté zordi ? Sa fé plézir, zordi, mi sa shant in séga. Oui. Mantalité. Alor, mantalité, bin, bon, mantalité, pi sa pou sa fé sa. Oui. Mantalité, sé parske aktièlman, nou na pi vi d'famiy ansanm. Viv ansanm konm lontan té viv dan kartié. Voizin, voizine té donn la min. Ou konpran ? Ouais. Donk, la fé séga, ti apèl mantalité. Mé mi kroi mintnan, sé in séga a ékouté. Asi koté in port, in bat port, in bat port, avèk pla manzé, in rougay tomat, la mori griyé, ékout le séga. Ékout bien. Mantalité, ékout bien. An plis, la, i sort pa dan la boush de ninport ki, sa. Sa, demoun na lèkspérians, i koné kosa li di. Si. Sé vré, an plis. Ah oui, sé vré. Nou la viv sa, nou. Voilà. Sé du vécu. Sé du vécu, konm la fé. É osi, a shak foi mi trouv dé zan de mon épok ke la vi, sé vécu lontan, sé vécu dopi lontan, mi di, oh, bin, nou parl touzour lépok de la vi lontan, é nou rogrèt pa, oui, nou parl touzour sa. Oui. É ousa i lé nout vi lontan. Mé ékout mon, le séga mantalité, ou va di azot koman nou té lé a lépok. Ok, bin la, poin problèm. Di amoin, lalbom, touzour dan lé bak ? Ah oui. Disponib partou ? Disponib partou. Alor, si demoun i vé alé rodé, néna tout kalité morso la-dsi ? Nana osi, nana partou, voilà, nana. É osi avèk moin, nana osi, hein. Nana osi, i pé apèl aou ? Mé si vien oir amoin la kaz, apèl amoin. Mé lès in niméro, koman i apèl aou ? Alor, 06 93, oui, 60 89 06. Voilà. Zot i apèl aou, répèt pi, répèt pi, va ékri desou. Va ékri, voilà. É donk, zot i apèl aou, la poin problèm, zot i gingn in ti CD, la poin problèm. Pa de sousi. Ok. Bin, lé bon, bin, fé plézir anou, shant se ti morso-la, alor. Ah, bin, avèk plézir. Ok, ou la pa amenn dansèz zordi ? Ou la di amoin ou gingn dans tousèl zordi ? Non, mi gingn dans tousèl, moin. Non, bin, ok. Travay, gingn pa. Dakor. La proshèn foi. Ok, ok. Avèk plézir. Mèrsi. Alé, bin, mèrsi bokou. Nou di a bientôt, alor. Ah, bin, osi parèy, bientôt. É mèrsi ankor a Kanal Austral. Mèrsi. É Piment TV. Mèrsi. Frékantasion lé bon zami, voizin, voizine èk la fami, dan lantouraz, lamitié, lantant, voizinaz. Nout mantalité la shanzé, domoun i viv pi parèy, wi, shakinn de son koté, la pi larmoni. Frékantasion lé bon zami, voizin, voizine èk la fami, dan lantouraz, lamitié, lantant, voizinaz. Nout mantalité la shanzé, domoun i viv pi parèy, wi, shakinn de son koté, la pi larmoni. Nou té pas asi la tèr, la pa bezoin fé lo fièr. Zordi ou nana, mé pans touzour domin. Shakinn son fason, li viv èk son moiyin. Nana in zour i apèl domin. Arèt pléré si zafèr ton kamarad. Frékantasion lé bon zami, voizin, voizine èk la fami, dan lantouraz, lamitié, lantant, voizinaz. Nout mantalité la shanzé. Tout moun i viv pi parèy. Wi, shakinn de son koté, la pi larmoni. Nou té pas asi la tèr, la pa bezoin fé lo fièr. Zordi ou nana, mé pans touzour demin. Shakinn son fason, li viv èk son moiyin. Nana in zour i apèl demin. Arèt pléré si zafèr ton kamarad. La vi lontan dan lé kartié, tout moun té viv an armoni. Solidèr, lantant èk voizinaz. La vi na mamin, nou viv an frèr. Frékantasion dan lantouraz, la vi kartié, marmay lakour. Lété lo bon tan, la bèl épok. La vi la shanzé, lé konpliké. La vi lontan dan lantouraz, nou té viv an armoni. Koméla, shakinn de zot koté, la tiray, wi, ralé pousé. Zordi nou viv konm larivé, frékantasion la pi parèy. Wi, zamé, zamé, wi, na oublié. La vi lontan, lé bien domaz. La vi lontan dan lé kartié, tout moun té viv an armoni. Solidèr, lantant èk voizinaz. La min dan la min, té viv an frèr. Frékantasion dan lantouraz, la vi kartié, marmay lakour. Lété lo bon tan, la bèl épok. La vi la shanzé, lé konpliké. La vi lontan dan lantouraz, nou té viv an armoni. Koméla, shakinn de zot koté, la tiray, wi, ralé pousé. Zordi nou viv konm larivé, frékantasion la pi parèy. Wi, zamé, zamé, wi, na oublié. La vi lontan, lé bien domaz. La vi lontan dan lantouraz, nou té viv an armoni. Koméla, shakinn de zot koté, la tiray. Nou remèrsi bokou Audrey, Alain, Dominique é René Paul d'avoir pasé o studio é shakinn shanté in bon morso pou nou. É si zot la anvi de fèr konm sé zartis, lé sinp, zot i fé lo 06 92 65 33 16, épi zot i vien fé konèt in pé tout bann tit ke zot néna su zot lalbom. Voilà, nou remèrsi azot bokou, épi bin, moin, mi di azot de pasé in trè bone semèn, é nou di anou a bientôt sur Kanal Austral é Piment TV.